Ӟечбуресь! «Мынам Удмуртие» телеканал выльысь ужан вакытсэ кутске. Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын ужа Валентина Русаева. Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Камбаркаысь инкуазез эм но биологи федерал агентствоысь экспертъёс эскеризы. Таяз радэ журналистъёс азьын. Вавожысь ёрос эмъяськонниын лапароскопи операциос лэсьтыны кутскизы, оборудование асьсэос басьтӥзы. Туннэ нуналысен ужась пенсионеръёслэн пенсизы будэтэмын. Таӵе ужрад ортчытӥське арлы быдэ. Нош Дэбес ёросысь Бадӟым Зетым гуртын тупатъям лулчеберет юртсэс усьтӥзы. Ужрадэ вань гурт калык люкаськиз. Табере радызъя. Камбаркаысь инкуазез эм но биологи федерал агентствоысь экспертъёс эскеризы. Соос та ужез 15 ар ӵоже быдэсъяло ини. 87 квадрат метр квадрат иськемез ӧнерчиос ялан син шоразы возё. Таяз радэ омырлэсь, мулэсь пробаоссэ журналистъёс азьын басьтӥзы. Таӵе эскеронъёс арлы быдэ ортчытӥсько, нош таосыз чакламтэ шорысь, элькунысь мер палата куремен радъямын. Отчы трос калык вазиське, юалляське, кызьы ортчыло со эскеронъёс, оскымонэсь-а анализъёс шуыса. Калык сюлмаське объектын воштӥськонъёс мынэмен. 2004-тӥ арысен эскеронъёс котькуд ар куинь интыосын мыно: Балаки черкогуртын, Камбарка карын но Кама каргуртын. Точно могу сказать, так как я воздушник, что по воздуху никогда не было положительных проб, все пробы отрицательные. По почве где-то когда-то было превышение по бензопирену, но это не связано с работой объекта, это связано с тем, что печное отопление, это было в городе Камбарке. По мышьяку никогда превышений не было. Та эскеронъёслэн йылпумъянъёсынызы Камбаркаын вань улӥсьёс тодматскыны быгатозы. Омырлэн анализэз 40 минут куспын дась луэ ке, муэз лабораториын учкыны кулэ. Со понна кӧня ке дыр ортчоз. Ваньмыз дась луиз ке, мер палата ваньзэ аслаз сайтаз интыялоз. Вавожысь ёрос эмъяськонниын лапароскопи операциос лэсьтыны кутскизы. Та вакыт 20-лэсь ятыр адямиос юрттэт басьтӥзы ини. Вераны кулэ, дуно эмтӥрлык Ижкарысь эмъяськонниосын но ӧжытаз гинэ вань. Нош ёрос больницаос сярысь веранэз ик ӧвӧл. Вавожъёс лапароскопической стойкаез асьсэос басьтӥзы. Озьы ик вакытэ кык шугъяськытӥсь ужпумъёсты сэрттыны-пертчыны быгатӥзы. Кыӵе таяз адӟытонамы. А я сейчас буду решать вопрос насчёт отправки в нейрохирургию. Мийым ӵапак та вакытэ хирургия ёзэт ворсамын вал, кошкиз хирургзы, нош со огназ вал. Эмчиез кема дыр ӵоже шедьтыны ӧз быгатэ. Кенешизы Ижкарын ужась врачъёсын но, эм академиез йылпумъясь егитъёсын но. Пумит луизы ваньзы. Первоначально та проблема вал хирургъёсын, мон утчаны кошки хирургъёсыз, а хирургъёс шуо, если аппаратурады луиз ке оперировать карыны, ми лыктом, шуо. Лапароскопической стойка басьтон ласянь валтӥсь врач ёрос администрацие вазиськиз. Бӧрысь шугъяськон шараямын вал калыклы, уж бергатӥсьёслы, гурт возёсъёслы. Уксё люказы ваньзы. Озьы дуно эмтӥрлыкез, со 2,5 миллион манет пала сылэ, басьтыны быгатӥзы. Сыӵе аппаратъёс районъёсын вообще ӧвӧл, а Ижевскын каждой больницаын тоже ӧвӧл. И, конечно, куке висисьёс отчы мыно ке, очередь отын. Милям очередь нокыӵе ӧвӧл. Туннэ нуналлы Вавожысь эмъяськонниын хирургъёслы кулэяськон ӧвӧл ни, татын соос ньыль кузя ужало. Через небольшие проколы выполняется операция. С помощью данной аппаратуры больные быстрее поднимаются на ноги, так скажем, после оперативного лечения. Большинство рядовых операций, которые выполняются в Удмуртской Республике, можно сделать через неё. Желчекаменная болезнь, паховые грыжи. Та дырлы Вавожысь хирургъёс 20-лэсь ятыр операциос лэсьтӥзы ини. Ну, конечно, кышкыт, любой адямилы кышкыт. Мар со луоз, уд тодӥськы, улод-а тон, кулод-а тон. И кышкаса ик лыктӥ вал но, тӥни ортчиз, ваньмыз умой. Мон тонэ мырзэ но ӧй шӧды. Мон, главное, мыни операционное нуизы, и шӧдӥ уже, тани шӧдӥ но, шуизы, можно султыны. Вообще мырзэ но ӧй шӧды. Надежда Владыкина пыд вылаз кыкетӥ нуналаз ик султӥз. Нош лапароскопия операциос сярысь тодӥзы мукет ёросын улӥсьёс но, табере курисько. Соосты татын басьто, но нырысь ик юрттэт сёто асьсэлэн ёзъёссылы, Вавож ёросын улӥсь калыксылы. Светлана Добрякова, Елена Слесарева, Андрей Бусыгин, «Иворъёс». Нош туннэ нуналысен ужась пенсионеръёслэн пенсизы будэтэмын. Таӵе ужрад ортчытӥське арлы быдэ. Шаерамы 105 сюрс ужась пенсионеръёслэн коньдонзы йылоз. Пыр-почгес Светлана Пикулева ивортоз. Ижкарысь Людмила Загребина 5 ар ӵоже пенсиын ини. Нылкышно ужамысь ӧз дугдылы на. Арлы быдэ гудырикошкон толэзе мукет ужась пенсионеръёслэн сямен ик солэн пенсиез ӧжытак будэ. Кӧнялы йылоз коньдонэз таяз радэ? Та юан сое вуттӥз Пенси фондлэн ёзэтаз. Но если тӥ кемалась ужаськоды ини ке, то самый бадӟым увеличение луоз 214 рублей. И некытчы ветлыны ӧвӧл кулэ, со чисто кариськоз автоматически. Гудырикошконэ ужась пенсионеръёслэсь коньдонзэс выльысь лыдъян-чотан ортче. Со лэсьтӥське уж сётӥсен адями понна азьвыл арын тырем страховой взносъёс вылэ пыкиськыса. Соин ик котькудӥзлэн пенсиез ас сяменыз будэ. Удмурт Элькунъя 100 сюрслэсь ятыр пенсионеръёслэн пенсиязы йылоз. Котькудӥзлэн йылоз аспӧртэмлыко. Со потоз зарплаталэсь, страховой взносъёслэсь но пенсионной баллэсь. Самой тросэз 3 балл сётӥське. Шорлыдын вераса, ужась пенсионеръёслэн Удмурт Элькунъя 160 манетлы пенсизы йылоз. Ватсэт бадӟым уг пӧрмы, соин но луоз шаерамы ужась пенсионеръёслэн лыдзы кулэсме. Кылем арын гудырикошконэ 130 сюрс муртлэн пенсиезлы перерасчёт лэсьтэмын ке вал, туэ 25 сюрслы ӧжытгес. Ужамысь дугдэм адямиослэн угось пенсизы индексация улэ сюре. Но ваньмыз коньдонэн гинэ уг мертаськы, лыдъя Людмила Загребина. Ужысь кошкеме уг поты. Уже умой. Ужын мӧзмыт ӧвӧл. Шумпотыса мынӥсько мон уже. Ну и пенсилы со ватсэт луэ, умой ватсэт. Уг шу, мон бадӟым коньдонэн ужасько, но всё ж таки малы ке но со опять яра. Тани пиналъёсты но юрттоно кариськоно, кредитъёс, маръёс али вань. Будэтом на, ужась пенсионеръёслы будэтэм коньдонзэс тырон кутскоз 3-тӥ гудырикошконысен. Светлана Пикулева, Илья Дерендяев, «Иворъёс». Школа спортзалъёсты тупатъяны кутскозы Удмуртиын. Со понна 20 миллион манет пала уксё висъямын ни. Туэ «Образование» йӧскалык ӵектос улсын «Успех каждого ребёнка» улосвыл проект улонэ пыӵа. Соя гуртъёсысь дышетонъя 25 учреждениосын физкультурая но спортъя занятиос ортчытъяны усто луонлыкъёс кылдозы. Федерал но элькун бюджетъёсысь висъям уксё ёросъёс куспын люкемын луоз. Одно чакласькоз урок бере физкультураен но спортэн тунсыкъяськисьёслэн лыдзы. Озьы ик 23 школа залъёс выльдӥськозы, ватсаса 25 спорт клубъёс усьтӥськозы, спортъя ньыль огъетъёс инвентарен но оборудованиен тырмозы. Туннэ нуналлы 8 миллион манетлык контрактъёс вань ини. Коньдонлэн мукет люкетэзлы торгъёс мыно на. Чаклам ужъёс 1-тӥ толсурлы йылпумъяськыны кулэ. Ижкарысь школьникъёслэн разработказы чугун сюрес вылын ужалоз. Проектсэс Горький чугун сюреслэн кивалтӥсез умоен лыдъяз шуыса куартолэзе ивортылӥм ни вал. Ӧнерчиосын ӵош сое вылятэм бере куарусёнэ Ижкарысь переездъёсын ужаны кутскоз ни. Выль сӧзнэт чугун сюрес доры матыктӥсь автомобильёслэн водительёссылы радио пыр ивортон сётэ. Чакламъёсъя, 80 процентэз водительёс руль сьӧрын ветлыкузы радио кылзо. Озьы переезд доры матыктыкузы крезьгур интые лыктӥсь поезд сярысь куараен ивортон кылӥськоз. Кызьы вераз Горький чугун сюреслэн кивалтӥсезлэн воштӥсез Александр Лапшин, выль сӧзнэтэн ар ӵоже мукет каръёсы но выжоз. Борщевик будосэз карантинной объектъёс пӧлы пыртыны ӵекто Кун Думаысь депутатъёс. Туннэ со жаг турын шуыса лыдъяське. Соин ик борщевикез гыроно-кизёно музъемъёс вылын будэтыны лэзёно ӧвӧл. Удмуртиын та лек турын 8000 гектар вылын алямын ини. Ӧнерчиос выль интыосты но шараяло. Туэ Яр но Эгра ёросысь бусыосы шедьтэмын. Со лудъёс нимаз муртъёслэн но асъетазы пыро. Соос адямиослы келямын повесткаос, ми доры ӧтемын кыл кутытон понна протокол гожтыны, и сётэмын луоз предписание. Со учыръёс шараятэмын милям 2017-тӥ арын но, 2018 арын но, со ужез ми валтӥськом, нуиськомы. Бусыосын Сосновскийлэн борщевикез будэм понна штрафъёс пичиесь ӧвӧл. Нимаз муртъёслы 50 сюрс манетозь, нош организациослы 700 сюрсозь. Пусйыны кулэ, котькуд будос ог 8000 кидыссэ кисьтэ. 1 квадрат метрын 20 сюрсозь луыны быгатэ. Гудырикошконлэн нырысетӥ нуналъёсаз эмъяськонниосы урмонлэсь 650 доза вуоз, нош пумаз эшшо 1500, нош куарусёнэ 6700 доза, ивортэ тазалыкез утёнъя элькун министерство. Со дыре ик туннэ калык пӧлын бешенствоен черлам учыръёс ӧвӧл. Но кутыны со висёнэз кышкытлыкез котькуд адямилэн вань. Гурт пӧйшуръёс пӧлын урмон 19 учыръёсын пусъемын. Та дыре пудолы но гурт пӧйшуръёслы урмонлэсь вакцина пуктыны элькунысь вань ветлечебницаосын дунтэк луэ. Озьы ке но, чакласькон куронъёсты одно ик санэ басьтоно. Валтӥсез — калгись пуны кочышъёс пӧйшуръёс борды йӧтскылыны уг яра. Нош сыӵе учыр луиз ке, киез одно майталэн миськоно, куртчем интыез водородлэн перекисеныз зырано но ӝегатскытэк эмъяськонние вазиськоно. Глаз ёросысь Люм но Пышкец гурт котыръёсын гондыр калге. Али гуртоос нюлэскы потанлэсь алэмын, югдурез пӧйшурасьёс но нюлэсчиос кортнаны тыршо. Кыӵе муген гондыр вуиз гуртэ, туннэ нуналлы тодмо ӧвӧл. Соин ӵош ик 10-лэсь ятыр муш умортоос таркамын ини. Азьланяз улляны ӧз луы ке, пӧйшурез быдтоно луоз. Со понна элькунысь инкуазь узырлыкъёсъя министерствое гожтэт келямын ни. 30-лэсь ятыр культура юртъёс выльдэмын луозы элькунамы таяз арын. Тупатъян ужъёс ортчизы туэ Дэбес ёросысь Бадӟым Зэтым клубын но. Таӵе объектъёс гуртлы туж кулэ шуыса, ас синмынызы адӟиз корреспондентмы Роман Вагинов но. Дэбес ёросысь Бадӟым Зэтым гуртын улӥсьёс понна туннэ бадӟым нунал. Выльдон-тупатъян ужъёс бере выль ишесъёссэ усьтэ культура юрт. Татын липетсэ воштӥзы, укноосты выльдӥзы но фундаментсэ юнматӥзы. Клубмы югыт луиз, выльдӥськиз, уютнее луиз намного, чем вал. Ужа 12 кружокъёс, отчы ветло егитъёс но, пиналъёс но, пересьёс но ветло. Ма бен, праздникъёс но ортчытъяськомы, али кык фестиваль ортчытӥськом: «Зэтым мунё», «Мотобум». Озьы ке но, выльдӥськон ужъёсты вуоно арын но азинтозы. Угось ӵапак 2020-тӥ арын Бадӟым Зэтым котрес арлыдзэ пусйыны дасяське. Гуртлы 250 ар тырмоз. Ачиз лулчеберетъя юрт 1975-тӥ арын пуктэмын. Сое ӝутӥз вал татысь ик колхоз. Со дырысен бадӟым тупатон ужъёс татын ӧй вал ай. Электропроводказэ воштоно, отопленизэ так юнматоно но вал. Милям вань инвалидъёсмы но, пандус но, мар но лэсьтоно, ой. Ӧсъёссэ так воштоно на внутрикомнатной, ой. Ну, чыры-пыры красить кароно клуб. Прежде всего, со адямиез кыскыны кулэ, ӧтьыны кулэ, со понна, чтобы со городской населенилэсь, ой, номре но медам кыльы. Клубын уж пӧзе, татысь нылпиос понна гинэ 12 кружокъёс ужало, палэнэ уг кылё арлыдоос но. Гуртысь котькудӥз бадӟым ужрад ӵапак татын ортче. Выльдэм бере культура юртлэн кыкетӥ улонэз кутскиз. Клубе ветлӥды, кельшиз-а ремонт бере? Умой. Чылкыт лэсьтӥллям, чебер. Кинды татчы ветлэ, асьтэос ветлӥськоды-а, пиналъёсты-а? Внучке тӥни концертэн ветлэ. Кельше-а? Кельше, о. Туж яратӥськом удмуртъёссэгес, вашкалаоссэгес кырӟанъёсты. И соосты кырӟаськом, ветлӥськом коркась корка. Сюлэм но буйга дыр. Ну, буйга но, бӧрдӥськом ӵошен, кырӟаськом ӵошен. Праздникъёсты но ӵошен пумитаськом. Вошкиськиз, ну, шуом, шунытгес-а, мар-а луиз. Туэ 33 таӵе клубъёс выльдэмын луозы, ивортӥз министр Владимир Соловьёв. Озьы ик ужаны кутскиз «Культура» йӧскалык проект. Со чотын шаерамы 1 миллиард 200 миллион манет вуоз. Выльдӥськозы клубъёс но, лыдӟиськонниос но, искусствоя школаос но. Ми учкиськомы нырысь ик перспективность населённого пункта, бадӟым-а со, пичи-а, кыктэтӥез обязательно типовой здание мед луоз, не корлэсь лэсьтэм, сисьмем корка кудазэ ке снести карыса, выль юрт пуктыны кулэ. Вот кыктэтӥез, чтоб типовой здание кирпичное мед луоз. Ну и куинетӥез обязательно, чтоб профессиональный кадръёс мед ужалозы, мед луозы коллективъёс, мед луоз улон. Мон котькуд нунал сямен верасько, что культура юрт со не только липет но укноос. Бадӟым Зэтымын туннэ уг тырмы арганчизы гинэ. Азьвылэз пенсие потӥз, соин ик вакансий усьтэмын. Гуртоос туж витё выль ӧнерчиез. Роман Вагинов, Юрий Дроздов, «Иворъёс». Нош Ува ёросысь Булай черкогуртын этнофутуризмъя «Далай-Булай» нимо калык куспо кыкетӥез симпозиум ужзэ мытӥз. Нырысетӥяз ужрадэ пыриськисьёсты Финляндия пумитаз вал. Таяз радэ этнофутуризмъя ӧр удмурт гуртын улӥсьёсты кыскоз, соос симпозиумлэн ёзчиосыз но луозы, выль быгатонлыкъёссэс усьтыны тыршозы. Улон туж воштӥське, туж ӝог, соин ик адямиос уг вуо воштӥськыны, нош вордскыны кулэ. Табере ми гуртэ мыныса, шудон пыр, театр пыр, олмар но пыре, отын дартон-выронъёс, отын со эктонъёс, кырӟанъёс, шудонъёс, суреданъёс. И соос пыр ми воштӥськиськом, и собере гуртысь калыкез ми бордамы кыскыса, соосыз но воштӥськыны дэмласьком. Пример выламы, кустолыкен ужаса. Туннэ понна вал та берпуметӥ ивортонмы. Ӟеч луэ, пумиськом огдышем дыре.